En forme de ouf. Vous êtes en forme ou pas? Ouais. C'est bon, ça. Va falloir nous faire un accueil tonitruant pour l'artiste qui vient jouer ce soir. Car c'est... Pareil que c'est toi. Pareil que c'est toi. Présente-toi. Quel est ton nom? Bonsoir, moi c'est Sapo, S-A-P-O. Sapo, s'il vous plaît. Nous c'est Slamos, Teddy, Teddy, Juju la Justice. Et Juju la Justice, il glissait un truc que tout à l'heure, on aime bien les... On aime bien les premières fois, nous, chez Slamos. Parce qu'apparemment, c'est son premier concert ce soir. Alors il va falloir lui donner beaucoup de... Je vais chanter mon cœur. Ça fait beaucoup. La première compo que je vous propose s'appelle Page Blanche. Le plus dur est de commencer, de saisir l'impulsion au bon moment, dans la vie comme sur le papier avec un peu d'encre et des idées. Des idées, justement, c'est le plus dur à trouver. Car ma vie, juste maintenant, c'est comme une page blanche, j'ai 16 ans. Ce que je veux faire quand je serai grand, alors j'ai déjà du mal maintenant. Il faut des expériences pour apprendre. Partager des rencontres pour comprendre. L'intelligence artificielle, c'est bien, mais moi, désolé, je vais juste être un humain. Alors quoi faire pour aller de l'avant? J'ai que mes potes, mes parents, j'ai comme tenaille déjà et je monte. La nuit dans mon lit, ça caille, je grince des dents et je compte. Je compte les heures passées à l'école plutôt que de me concentrer sur ce qui me plairait vraiment. Tout au fond des pensées, bien au fond des sentiments. Et peu importe les chemins empruntés, l'essentiel n'est pas d'aller du point A au point B, l'essentiel est d'avancer. Notre système n'est pas conçu pour ça. Je me demande de m'orienter déjà. Faire des choix sans les comprendre, d'accepter une carrière sans attendre de remplir les pages blanches de ma vie. D'études en tout genre, et d'être bien sage. Et plus tard, on refusera du taf et j'aurai la rage. Car trop de diplômes sur ces mêmes pages. L'absurdité d'un système qui nous pousse à remplir, à chanter ni 103 avant la 1 et la 3. Y'a pas de logique dans tout ça, j'ai un zéro pointé avec toi. Et comme les autres, j'essaie de m'orienter. Tracer ma voie dans l'obscurité, mais pour finir, je suis un trajet de potes qui rencontre le trottoir banal. Et finalement, je me dis que j'ai la vie devant moi, même si je suis pas très sûr de moi. Les bras grands ouverts le matin, sans avoir besoin d'argent ni d'arguments. Alors oui, j'espère le pleinement, j'ai peur de ne pas réussir à choisir mon futur en un instant. Juste pour ne pas décevoir et faire plaisir à un petit groupe de politiciens qui attend juste de me faire frire. Et pourtant, au fond de moi, j'ai des envies, la plus importante que ces schémas, qui me portent, qui me brillent complètement et qui m'empêchent d'être moi. Pourquoi pas parcourir le monde pour ouvrir les yeux, me changer en boulevard pour m'habiter un peu, de la vie des autres, m'inspirer d'eux, écouter les jeunes tout autant que les vieux. Et d'ailleurs, il est bien trop tôt pour qu'on branche une case dans un placard, il n'est jamais trop tard. Je suis pas d'accord, ça fait sport de crime, l'action fait avancer, chaque soir je t'envoie me coucher. Tout encore possible, j'ai tout pour moi. Il suffit d'essayer, moi je crois en moi. C'est décidé, je trouve ce cordon qui me retient. Je choisis la vie qui me convient. Tout est encore possible, j'ai tout pour moi. Il suffit d'essayer, je crois en moi. C'est décidé, je trouve ce cordon qui me retient. Je choisis la vie qui me convient. C'est décidé. Merci. Merci beaucoup. La seconde compo parle d'amour, plutôt des couples. Il n'y a pas que du bon. Pour ceux qui parlent espagnol, je ne se moque pas.
début commence toujours bien. On prend le temps, tranquille, rien ne presse. Tout est nouveau pour chacun et un à un. On tisse les liens qu'allonge la tresse. C'est un peu comme un escalier du flirt dont on montrait les marches d'une allume en transe. Beaucoup trop de fois on se heurte, on danse dans l'obscurité de la méconnaissance. On se teste mutuellement sur notre point commun, l'humour, les projets, les passions communes, les caractères et leurs penchants, les signes du zodiaque et leur ascendant. En même temps, on fuse des regards et des sourires, les parties du corps à nous découvrent le plaisir. Un parfum pour les femmes au moins, ça sent bon la vanille, le chocolat et les hormones. La main de la main, es una sonrisa, mi amor. Disfruta del mundo, mi hermano. La vida nos espera, no puedes olvidar. La fuerza de la mano, mi hermano. Le désir réciproque inspiré de l'ensoin, il défie les lois d'attraction jusqu'à sous son tour. Comme des incendiaires qui enflamment le cou, la braise et la poudre de l'âme. Ensuite, la danse du cœur nous emporte, on ressent une pluie d'émotions qui nous escorte. Le temps semble piégé hors de lui, ce jour ou bien la nuit. Et puis les questions fusent, on trappe sur son passé, par peur de s'engager en acte sa vie privée. Des fois quand on braise une pépite par chance, mais les casseroles de pied, on en a tous, quelle indécence. On analyse les mots électriques nerveux, on demande piste du scandale en recherche d'aveu. Le voile se lève sur des blessures non refermées, on retombe doucement sur une toile de culpabilité. La cama de la main es una sonrisa, mi amor. Disfruta del mundo, mi hermano. La vida nos espera, no puedes olvidar. La fuerza de la mano, mi hermano. Ah oui, ça, je connais. À l'école, on nous apprend déjà les contes de fées, les belles histoires de princesses, de princes surfaits. Le problème, c'est qu'on finit par y croire, mais l'autre est charmant d'être imparfait. Et pourtant, c'est bien à ce moment-là quand les masques tombent pour le couple, et la montée des marges tombent, que la vie devrait enfin bouger, prendre forme, pour que les hommes néfastes à jamais se défendent. Au fond, il n'y a aucune raison d'avoir honte de ne pas croire dans des histoires et aux contes. Le prince et la princesse jouent des hommes qui feraient rappeler que la sincérité compte. Savoir apprécier le bonheur au présent, pour lui qu'il n'y a pas de premier prix ni de gagnant. Renaître de ses cendres et maintenir la flamme, abandonner son mental, qu'il y a du calme de l'âme, du calme de l'âme. Allez, celle-ci bouge un peu plus. Ça s'appelle Quand je pense. Mon plan de route, tournant autour des ans et des doutes. Dans la fourrière pour mettre un shoot. Dans la puce, au ventre de l'égout. Je laisse mon esprit voguer en mer. Les courants m'éloignent de la terre. Même si je suis pirate dans la guerre. Là où m'emporte ce que je préfère. J'emprunte souvent les chemins de traverse. Ce sont les plus beaux, même sous l'inverse. Je ne crois pas au destin, ma seule destinée est celle que je laisse. Quand je scrute l'horizon à l'infini, le voilier dans l'espérance de vie, surgit les gestes sur le bord des rêves, la guerre est grande, je pense à si partir, que l'énergie jaillit à même la pierre, que je jette
après l'hiver, le banc de voyage sans retour. On va coucher dans l'hiver, décrocher le poing dans la main de Lucifer. Des envies, de vie, de folie, de prince, de crainte. Aller voir les ballets, me jeter au milieu de la scène. Pour oublier cette mise en peine, une fois plus, les éclats, sans retour, on se pour l'au-delà. Ils veulent pas qu'on les présente. Chacun sa vie, chacun son point de vue. On peut prendre, on peut ressentir. Avant que je pense ainsi partir, que l'énergie jaillit à même la peur. Je jette un coup d'œil et les étoiles me deviennent mon seul. On met pense bête au piano. Au calme. Encore une chanson d'amour qui a été écrite par une amie à moi en fait, qui s'appelle Audrey, qui n'est pas là ce soir mais qui la chante divinement bien aussi, on l'avait fait en duo. Et elle est sur YouTube, elle a très très bien marché, donc on va essayer de la faire en solo. C'est de l'excitation, c'est le souffle coupé, c'est des palpitations comme un moment d'après. C'est la terre qui s'arrête, c'est les tensions suspendues, le destin qui s'embête, l'instant qui t'attendait. C'est une bouffée d'amour, c'est une légère ivresse, c'est une douce tortue, presque comme une caresse. C'est l'extrême euphorie, c'est une danse intérieure, c'est des nuits passionnées, un chou de bonheur, un chou de bonheur. C'est comme une évidence, c'est pourquoi nous comment, c'est un déjà intense, comme si tout en commun. C'est comme une évidence, c'est pourquoi nous comment, c'est un déjà intense, comme si tout en commun. C'est comme une évidence, c'est pourquoi nous comment, c'est un déjà intense, comme si tout en commun. C'est comme une évidence, c'est pourquoi nous comment, c'est un déjà intense, comme si tout en dépend. C'est la tête qui s'en mêle, c'est le cœur qui s'emballe, c'est le corps qui appelle, l'électrique qui fait mal. C'est la vie, la lumière qui pèse la mort, la magie qui opère, la paix qui s'évapore. C'est un bon souvenir, une essence à l'éveil, c'est une femme arrivée, un sac en soleil, c'est deux âmes arrivées, qui se dansent et merveillent, c'est un film allumé, un sac en soleil, un sac en soleil. C'est comme une évidence, pour moi le comment, c'est un besoin intense, comme si tout en dépend. C'est comme une évidence, pour moi le comment. Alors. On la tienne. Force honneur. La vie à l'envers. Je sais pas si vous êtes déjà arrivé en fait de... C'est un texte que j'ai écrit en fait sur ma propre histoire, mais j'ai été très vite en fait marié avec la famille, les enfants, pas d'enfants, etc.
j'ai pas d'enfant. Mais il y a un jour, j'ai arrivé, en fait, j'ai eu comme un craquage et je me suis dit, en fait, je suis déjà arrivé à 30 ans et en fait, j'ai l'impression d'avoir déjà vécu ma vie. Donc cette chanson parle de ça, elle s'appelle La vie à l'envers. Je sais pas si je t'ai très clair, mais c'est pas grave. Voilà, tout le monde. Tu nous as mis à l'envers. Oh, oh. Ça fait déjà plusieurs jours que cette drôle de sensation. Cette impression d'être rendu à l'envers dans le cercle. De ressentir un objet et à la fin tourner en rond. La vie dans un bocal comme un joli poisson. Tu tournes dans un symbole avec plus de monde. À côté de la plaque, la contre-sens, t'es sorti de la ronde. Moderne sur tes plaies, poussé aux hormones oxydées. Et on grand but élégant à la James Bond. C'est la vie à l'envers. C'est comment faire. La vie à l'envers. Faire les choses comme il le faut, d'avoir une fâcheuse tendance à t'enfuir par le rire, quand les autres sont sceptiques sur la véracité de tes dires, et que l'occasion se présente t'enfuir pour retrouver la paix. De réaliser que tu commençais ta vie par la fin, de remonter l'échelle du temps, la seule force de tes pensées, un simple feeling en dehors de la fin du temps qui te revient en permanence comme un réprimant qui t'entraîne de percer. On va refaire, on va refaire, on va alors tu décides enfin de prendre ta vie en main. Tu as des choix qui sont propres et surtout puissants. Tant pis si autour ça râle un peu, ça pleure. C'est plus la vie qui décide, mais bien toi qui décides le lendemain. Et tu essaies d'agir à l'intérieur plutôt qu'à l'extérieur. De trouver la clé de ton corps, d'accepter les peurs. De travailler pour vivre plutôt que pour travailler. De trouver le sens à ta raison et de plus compter les heures. C'est la vie à l'envers. C'est comment faire. La vie à l'envers. Ah, il en reste encore une petite. Oh, plusieurs. Je peux le refaire. Ça dure 10 minutes. Hein? Ça dure 10 minutes. Non, parce que t'as le temps là. Ça va jouer doucement. T'as commencé il y a 18 minutes. Donc t'as le temps. Écoute, on peut faire un petit débat. La première chanson. Tu peux baisser un tout petit peu ton ampli. Ah. Je veux pas que je baisse le temps. Ouais, tu vois comme tu veux. Ah, la guitare, elle est trop forte. C'est mal aux oreilles. L'essentiel. Respire, ne retiens pas ton souffle. Aspire, remplis tes poumons d'air puré. Désir, la vie en vaut la peine, c'est du désir. Respire, ne retiens pas ton souffle. Aspire, remplis tes poumons d'air puré. Désir, la vie en vaut la peine, c'est du délire. Réaliser ses fantasmes, de la vie active, tout est heureux sur l'homme. Cultive, le passé pour en faire le présent, c'est des triomphes de Cartman, du bon, c'est
c'est merci, il y a plein d'autres alternatives, je suis ton ex-motif. Tant pas aller sans ciel. Tant pas violer sans ciel. Ton égo commence à comprendre qu'il est fait comme un Lego. Et on parle mal là, qui est ton avis. C'est le petit c'est comme un placebo. Tu peux considérer comme ton amigo. Le plus efficace en une prise en chair. Il faut qu'on, il faut qu'on. Mais là, tant pas aller sans ciel. Si j'ai pas bossé, on y va. On va chanter avec moi. On parle de voyage. J'aime toujours voyager léger, me sentir libre, comme apaisé. Une plume qui vole au gré du vent, sentir la brise me porter. J'aime sans cesse butiner la vie comme l'abeille, m'en inspirer un peu bohème, un peu posteur, aimer des ailes, aimer le beau. J'aime seulement me contrôler, mon feeling. Sol, on prévoit ni calculer, et c'est le désir merveilleux. Oh, léger, léger, oh, léger, laissé par mes rêves et mes pensées, je m'évadais sans oublier, retourner au sablier de ma vie, contempler les grands qui partent à l'infini.
larmes de pluie roulent sur ma joue, les embruns flottent mon visage. La gratitude de ces années qui jouent revient comme la rose du matin. Je l'aime toujours, ouais j'ai le sentier libre pour m'apaiser. Et puis du vent, auprès du vent, sentir la brise de ma Le vent fait danser mes cheveux, le regard perdu au loin. Je reste libre de mes choix, je continue d'avancer vers l'horizon. Une simple particule, une molécule qui sourit à perte de vie, qui me réveille chaque matin, et cela arrive comme la rose d'un feuilleton. Ouais. Du coup, Le slam. le slam, c'est quoi qu'elle dit? Le slam a été inventé en 1942. Oula. Le slam a été inventé en 1900. 80, quelque chose comme ça, tu veux que je t'aide? Oui, il y a 2 mois. J'ai pas révisé. C'était à Chicago, Mark Kelly Smith et les slameurs. Voilà, il y en a un dans la salle, il a suivi. Mark Kelly Smith a demandé qu'on dise so what à chaque fois qu'on prononce son nom, parce que c'est l'inventeur du mouvement, mais il a pas autant d'ego que certains, on va dire. Voilà. La loi, alors, la loi va faire pipi, m'a-t-elle dit. Donc on commencera quand elle sera revenue. Les règles du slam. Les règles du slam. Alors, 3 minutes de parole libre. Vous pouvez dire ce que vous voulez et ce que vous voulez pas. Ils peuvent. Ils peuvent aussi Pas d'accessoires, pas de musique, pas de déguisement. pas de déguisement à part votre personne. Et C'est pas mal. Après, on a besoin de quoi pour faire une bonne soirée? Il y a un public qui peut faire du bruit. Ouais. On a besoin de quoi d'autre pour faire une soirée? le jury, il me semble. Ouais. Ils sont où les jurés? Il y en a une là, Une, un là-bas, et le troisième. Le troisième est. Où est le troisième juré? Je vois le tableau, mais je vois pas la Ah, on a déjà perdu. Partie fumée. partie fumée. Ok, c'est pas grave. Alors, le public peut interagir à tout moment, soit avec le texte, soit avec les notes, parce que tous les textes, donc tous les slameurs et slameuses seront notés. Donc, les jurys peuvent être gentils. Et quand ils font, voilà. Ils doivent être gentils. Voilà. Quand ils donnent de bonnes notes, le public il est content, il fait comment? Il fait comment le public content? Moi, je trouve que vous êtes pas très contents là. Ouais. Plus content que ça. Ah, c'est déjà mieux. Et vous pouvez aussi ne pas être content du tout. Là, c'est direct. Là. Vous êtes encore timide. Après, on vous demande pas de jeter des trucs sur le jury. Hein. On a besoin quand même jusqu'au bout. Déjà qu'il y en a un qui est parti fumer, il est déjà en stress. Bon, ça tombe bien parce que pour commencer la soirée slam, il y a toujours un poète sacrifié. Alors, le poète sacrifié passera en premier. Et c'est. C'est toi. C'est tes traits. C'est toi? Ouais. Là, il manque un. Alors, ouais, bah ouais. Faire avec les autres. Ah là. Ah là. Et ah là. Là, le jury lève son bras avec une petite note entre 0 et 10 avec un chiffre après la virgule. Et soyez bienveillants. Ou pas. Il y a 2 slameuses dissipées là-bas. Ouais. Ça va bien. Vous pouvez vous entraîner quand même. De grâce,
Laissez-nous rêver. Poussez-vous. Assez. Assez de vos colères, de vos guerres, de vos idées sanguinaires. De grâce, laissez la beauté où elle est. Taisez vos rancœurs, vos haines. Vous ne causez que désespoir et peine. De grâce, soyez illuminés par d'autres énergies que vos folies meurtrières. Il y a d'autres envies. Il y a la tendresse, l'harmonie, le rire des enfants et de leurs mères. De grâce, offrez à vos armes cette paresse. Faites qu'elles s'ennuient enfin. Il y a d'autres frontières au bonheur que vos quêtes de pouvoir, d'avoir et d'être craint. Prendre des vies, dépouiller la nature, assujettir le monde, peu importe la cause, la raison ou la justification, c'est une vie vide de sens dans cette détermination. Où se cachent les icônes d'aujourd'hui qui écrivent des... Tu te souviens du titre ou pas? Ah, la justice, elle est aux fraises. Ouh, la police! Où se cachent les icônes d'aujourd'hui qui écrivent des rédemptions de sang. Avec mon accent anglais de ouf, vous avez vu. De grâce, il y a d'autres chemins que celui qui nous mène droit dans le mur des lamentations et des éternels regrets. L'égoïsme du passé mène irrémédiablement vers un futur de destruction. J'ai bu trop de bière et... Mais je l'ai prévenu en plus. Ouais, trop bien et surtout, j'ai pris cher avec... j'ai la... Mais la moitié du pot de piment. Ah, j'ai la bouche en feu là. Bon, je reprends. C'est parce que j'attends que le jury est revenu. Heureusement qu'il est sacrifié. Hein. Cool, ben ouais, c'est pour ça. C'est parce qu'on est sur l'échauffement du jury là. J'en étais où? Le piment, t'en étais au piment, L'égoïsme du passé mène irrémédiablement vers un futur de destruction. On s'en approche en connaissance de cause. Nous écoutons les discours des langues de bois qui pourraient changer les choses, mais qui ne font pas grand-chose de plus que de s'occuper de leur propre cause. De grâce, j'implore que cessent les vengeances, que cesse cette humanité de démence. J'espère voir cette utopie, voir cette unité depuis l'enfance. De grâce, nous partageons le même air, la même eau, la même terre. Pourquoi se déchirer pour des lignes imaginaires, pour le profit d'un système au bord de l'implosion? On en laisse d'autres mourir de faim. Quel est ce monde? Ce n'est pas le mien. De grâce, je n'en peux plus. Quittons ces ondes nauséabondes qui enragent. Même notre atmosphère ne nous limite plus. Alors, c'est urgent. Partons en voyage pour cette terre d'amour. Ouais, bravo! Aujourd'hui, avec la falaise. Et ce partenaire-là ne vous met pas à l'aise. La tenue, déjà, en soi, est exigeante. 2 chaussons, à la description plus qu'alarmante. Si ça ne te fait pas mal, c'est qu'ils sont trop grands. Le pied doit être arqué à son corps défendant. On ne cherche pas le confort, mais l'efficacité afin de bien tenir sur les aspérités. La main sur la paroi cherche les bonnes prises. Elle flirte lentement avant d'en être éprise. Elle caresse les vides et puis aussi les pleins. Elle tâte du bout des doigts pour trouver le chemin. Elle sente sous la pulpe le froid du minéral. Elle savoure les possibles que les reliefs dévoilent. Et quand les mains s'agrippent à ce qui leur est offert, c'est comme quand le soleil vient réchauffer l'hiver. Les pieds, tendus, en pointe, cherchent aussi leurs appuis, valorisent les saillies de crainte qu'elles ne s'enfuient, gardent la cheville mobile et tout en légèreté, en même temps qu'elle doit être solide et bien ancrée. Parfois, il faut aller chercher loin le rebord qui vous apportera un peu de réconfort. Grand écart, entrechat, arabesques font partie du ballet de cette immense fresque dessinée au couteau sur le ciel grand et bleu, et où l'on ne va pas tant que l'on est peureux. Mais je suis morte de trouille suspendue à ma corde. J'ai les jambes qui tremblent et le cœur qui s'érode. J'ai les idées qui valsent, l'esprit qui se dérobe. Je danse avec la peur dans sa plus belle robe. Mais je connais mes doutes, et c'est les dépasser. Et c'est dans un sourire que j'arrive au sourire. Bravo! Sur l'amour, en fait. Et je partage vraiment mes idées et vraiment, en fait, voilà, c'est du partage d'idées, de concepts. C'est pas du tout mon histoire, mais voilà.
Ton désir arrive. Volcan. Tel le réveil d'un volcan, tu as fait irruption dans ma vie. Tu as explosé mon cœur et mis mes certitudes en cendres. Les coulées de lave ont recouvert mon passé maudit, une érosion corsée pour un avenir des plus tendres. Une vague de chaleur m'envahit quand je suis près de toi. C'est à couper le souffle comme une gigantesque fumée noire. Je respire le bonheur sur lequel nous avons construit un toit, où la armée de grands méchants ne peuvent pas s'asseoir. Ils pourront souffler leur haine profonde de toute leur force, tenter d'arracher de leurs dents pointues les couches de l'écorce. Notre amour est aussi résistant qu'une maison en briques et aussi vaste que les grands déserts du nord de l'Afrique. Cet amour qui ne craint absolument rien ni personne, ni le printemps ni l'hiver, ni le glissement des feuilles de l'automne. Il transforme avec intelligence et créativité le quotidien. Il possède une confiance à braver tous les chemins. Tous les chemins mènent à Rome et juste un seul mène à l'amour. Je fais le choix d'aller tout droit sans jamais faire de détour. Nos désaccords et nos problèmes seront des plus résilients. Nous serons toujours ensemble, en restant deux indépendants. Parce que l'amour, c'est aussi un peu coquin. Haha, ne faites pas genre, ça vous le savez, bande de malins. Tu m'as fait croquer dans la pomme de la luxure un plaisir insatiable qui offenserait toutes les censures. Avec la qualité de vie qu'on s'apporte, nous sommes dans l'abondance. Mes yeux ne te quittent plus comme le soir d'une première danse. Je n'oublierai rien de nous, je repousse au vent l'amnésie. Mon amour ressemble au tien, il est son parfait sosie. Nous avons cette fibre affective en parfaite connexion. Notre union s'est construite dans les valeurs de l'ancienne génération. J'aime te réapprendre pour être au plus proche de tes besoins. Chaque jour une page se tourne en nous laissant sur 3 petits points. Donc tellement hâte de pouvoir découvrir la suite et en même temps si triste de voir que tout passe beaucoup trop vite. C'est vrai que c'est que le tête de prétendre t'aimer plus de 80 ans, mais il sera facile de t'aimer une seconde de plus à chaque instant. Toi qui me procures l'envie de porter l'anneau à mon doigt pour montrer au monde que je ne souhaite n'aimer que toi, je te donnerai mon nom avec la plus grande des fiertés. Eh bébé, s'il te plaît, ça te dit pas de te marier? C'est pas un texte qui commence très bien, mais il finit pas trop mal. Voilà. J'annonce. Comment? Voilà, exactement. J'avais une clé, mais j'ai pas pu l'utiliser. J'avais une clé, j'ai tenté de la donner, j'ai cru que je pouvais. Apparemment, je me suis trompée. Dans ta propre cadence, tu n'as pas compris le sens de cette inconsistance qui t'a happé, malgré toi. Tu n'étais alors plus là. Et ce n'était même pas un choix. Un trou noir, des palpitations, les 4 murs de ma douche et l'envie d'en battre les parois de mes mains. Mais quelque chose me retient. Envie de hurler sans voix. Envie de pleurer sans larmes. Des larmes séchées avant même de naître. Une pression constante derrière les globes oculaires. Je pleure en dedans. Créa, opération, incertitude, à la distance, t'ai accompagné dans cette danse, voulant rattraper mon auto-décrétée défaillance, voulant te rattraper. À mesure que je t'écoutais, dans la noirceur de ce trou, je me suis perdue sans même m'en rendre compte. Mais dans cette obscurité, ça peut paraître cliché. Il y avait aussi beaucoup de lumière. Autre chose. J'ai pensé pouvoir supporter de loin et de si proche, autre ville, Covid, isolement, confinement, l'inquiétude, la peur, les récits d'hôpitaux où trop de solitude et de douleur pesaient. 2 visites par semaine d'un parent sur 2 pour cause de Covid et un monde qui s'était alors écroulé. Inlassablement, je tentais de trouver une solution à chaque obstacle que tu me comptais, avec moi-même la tête au ras de l'eau, et pourtant un sourire toujours au coin de la voix. Puis, semaine après semaine, tu t'es remis, tu t'es relevé le combat, tu as continué. D'autres que moi, tu as pris la main et sans prévenir, du jour au lendemain, l'ici et maintenant a repris le pas de nos vies. Silence, silence, silence. 3 ans. Message reçu, du passé,
Réveil. 2024. Se voir. Alors, en attendant que se recroisent nos routes, je pose ces mots sur le papier, en redépose certains dans le passé, qui ne tourbillonnent plus dans la demeure d'un temps indéfini, et que d'autres, se perdus en chemin, demeurent à ma portée, pour finir par se poser au creux de ma main. Du coup, c'est un texte que j'ai écrit ce matin, donc je ne maîtrise pas trop, je vais essayer de le faire. C'est pas celui-là. Il s'appelle Les jours de peine. Moi, je renais les jours de peine lorsque le monde fait table rase de tout ce qui coule dans mes veines et de nos larmes qui s'embrasent, jusqu'à ce que nos amours en cendres viennent murmurer à nos colères que si nous ne vivions plus ensemble, nos cœurs viendraient à manquer d'air. Moi, je renais les jours de peine lorsque le vide et le néant rendent nos heures incertaines, comme pour nous redonner l'élan de regarder vers l'horizon pour y retrouver les prémices de la plus belle de nos saisons, afin que nos deux corps s'y glissent. Moi, je renais les jours de peine, comme le jour survit à la nuit. J'aime le parfum de la bohème et de la terre après la pluie. J'aime le calme après l'orage, à l'aube d'un nouveau printemps, et voir les rides sur nos visages devant le jour qui s'étend. Moi, j'aime que la vie me surprenne, que chaque seconde soit un sursis. J'aime à me perdre dans les plaines et venir caresser la nuit. J'aime les joies comme les peines, et rien tant que ce qui me désarme. Que la vie doive à nos je t'aime, ce que le bonheur doit à nos larmes. Bravo! Oui, vous les tenez évidemment. Hein? Ouais, donc comme tout le monde, j'ai souvent des résolutions. Celles qui en une seconde opéreront dans ma vie une révolution. Des décisions profondes nées d'une mûre réflexion, des moments où je me sonde fruit d'une intense introspection. Profitant d'un flux de bonnes ondes, je prends des décisions. Persuadé du bien-être, du bien fondé de ces états d'âme, il me paraît évident que je m'y plairai. Comme apprendre par cœur mon texte de slam et ne plus avoir besoin de téléphone pour le déclamer. Vous l'avez certainement bien compris, les actes ne suivent que rarement ces choix pris. Au collège, déjà, je faisais mes devoirs dans le bus scolaire. Le plus important était de s'asseoir auprès de la studieuse écolière. 1000 fois, je me suis maudit ce manque de rigueur. Je me suis toujours dit que j'avais mieux à faire. Taper dans un ballon, jouer à la console. Et puis le week-end est long. Demain, c'est sûr, je ferai mon espagnol. Les heures passent, les minutes s'égrènent. À ma feuille blanche, je fais face jusqu'à ce que mon imaginaire m'entraîne dans une autre dimension où le temps connaît une distorsion. Le temps connaît une distorsion. Hop, dimanche, il est déjà l'heure de se coucher. Il est trop tard, mais ça va, demain j'ai 40 minutes de trajet. Ne croyez pas qu'en vieillissant, cela s'est amélioré. Ce comportement avilissant, c'est tout simplement déporté. En adulte responsable, je me dis que je devrais épargner. Profitant de ma situation stable, investir dans l'immobilier. Durant un bon mois, je mets de côté de tous ces efforts, je serai récompensé. Jusqu'à ce que je commette la sempiternelle même erreur. Rendre visite à mes fidèles partenaires, j'ai nommé EasyJet et Ryanair. C'est alors que toute rationalité instantanément disparaît. Je me trouve 1000 excuses pour justifier cette errance, perfide ruse pour m'absoudre de toute sentence. Empereur de la procrastination, j'aime m'entendre dire que je préfère travailler sous pression. La vérité est que je suis le roi de la flemme, rien faire et tout ce que j'aime. C'est pour cette même raison que j'ai fini ce texte il y a quelques heures. Quelle que soit la saison, la fainéantise demeure. D'ailleurs, je commence à en avoir marre, puis il faut que je trouve une chute avec ce texte, ou alors, comme d'habitude, un joli prétexte, pour finir cette besogne plus tard. Ah oui, il castagne fort, faites gaffe quand même. Il tape pas les femmes, c'est bon. Elle existe dans la vie, elle existe dans la mort, elle existe donc la mise au-delà de son corps, elle existe dans l'abysse où je l'enlace encore, elle existe dans la morceau d'un feu d'artifice, dans les crocs d'une bête de féroce, dans l'écran, dans l'écorce, dans un écran 35-6 ou dans le grand écran où elle se fait des films comme une grande actrice. Nos cœurs se sont lassés. Nœuds en forme d'oreille de lapin, en forme de cœur sur ses lacets, et là c'est le passé qui crie demain, et là s'il s'est passé qu'elle a passé l'arme à l'autre main, et là le ciel s'est cassé.
La tempête soigne ses chagrins et ses plaies. Son nom est dans ma tête, je ne fais que les plaies. Sur ma peau pellée, 3 coupes, sur le bras fêlé, 3 coupes comme pellé. C'est ce qu'on peut appeler la mémoire dans la peau et ça me plaît. Mémoire d'éléphant fêlé, c'est bluffant ce qu'elle est. Parce que je suis un enfant né d'un mariage entre Internet et la télé. Une toile de fond, ma vision n'est pas nette. Encore un peu et je m'arrête avant qu'on arrête d'être deux, d'être heureux, comme 2 couleurs qui traînent sur une palette. Moi je voulais que tu me rejoignes dans ma planète, dans ma navette. Monte dans le vaisseau, je voulais juste que la vie sauve. Le vaisseau, une vie de riche ou de pauvre, n'importe, sauf tout. Sauf la mort dans le berceau, être traité comme un fauve. Moi je veux une Bercy, je veux du love, je veux 4 cerceaux. De quoi je parlais déjà ici? Elle est 4 dans mon cerveau, 4 ans au sursis. Alors, je mise tout sur demain. Tapis. Je finirai probablement sans un rang comme tapis. Ou d'un ombre, d'un ton qui tamise. Tapis. T'existes pas, bah, tant pis. Je te conceptualise car elle existe dans l'absurde, elle existe dans l'ailleurs. D'ailleurs, elle existe dans les anneaux de Saturne, dans les joies et dans les pleurs, mais aussi dans mes rêves et mes terreurs nocturnes. Elle a visé mon cœur, elle a touché mon âme. Elle a visé mon cœur, elle a touché mon âme. Car elle existe quand on la croise, elle existe quand on la suit. Elle existe sous la pluie, dans les ombres chinoises. Elle fait jour, elle fait nuit, elle fait beau, elle fait tard. Elle fait que je m'apprivoise en prévision de mon 50e kamikaze, ma 50e gauloise, mon 50e pétard de la journée. Avant que la lune ne descende de son escabeau, quand le jour naît, elle m'appelle mon errant, mon héros. Je suis dans mon élan, dans mon élément. Surmonte-t-elle sur mon héros? Je la vois dans les billets de sang du héros, dans les prêches et les leçons du révérend, et mes rêves errants iront rejoindre ses yeux itinérants au Panthéon, quand nous danserons le boléro. Un texte miroir de la vie à l'envers, parce que je reconnais complètement dans cette démarche. Je vais vous envoyer quelques touches de couleurs. À vous de compléter le tableau avec votre propre vécu, car le sujet est si vaste puisque c'est la vie. Ça s'appelle zigzag. La vie est un peu folle. Souvent elle claudique sans aucune logique. Un visage en souffrance et tout surgit un sourire. Un gros chagrin d'enfant qui vire au fou rire. Crie d'effroi étouffé dans la fête foraine. Une sorcière fée qui ronge ses mitaines. De brusques volte-face, tel un goût de vent qui chasse l'imprévisible par zigzag au couchant. La vie est un peu folle. Souvent elle titube, trébuche et se fourvoie. Morsures, égratignures et déchirures semblent la terrasser. Mais de cette eau impure jaillissent aussi parfois de belles et grandes joies. Les fleurs du désert savent courber les chines, se mettre en sommeil, attendre les pluies fines, maigres et rares, pour vaincre la rocaille. Le plus joyeux des feux n'est-il pas feu de paille? La vie mixe contraire, contraste délétère, orphisme sans objet, déjoute des projets. Se joue des prévisions, semble tourner en rond, valses hésitations. Et les sourires se lèvent au jersey. J'ai souvent oublié de nourrir ton image avec mes souvenirs. Je la laissais mourir en courant, sans savoir qu'elle suivrait mes traces, comme un chien suit son maître, quand il le voit partir. Et si la vie s'est plus à couper les amarres, séparer nos devoirs, en distordre les choix, pour les mêler à d'autres, un patchwork sans loi, il n'empêche parfois, quand brillent les étoiles, mon esprit vagabond, la nuit revient vers toi. Ressurgissent d'alors nos rimes maladroites, nos cernes travaillées jusqu'au lever du jour à écrire des vers, les sortir de leur boîte, les noyer dans l'alcool, enfumer leur pourtour. J'ai jamais oublié ton sourire candide, la courbe de tes reins, le galbe de tes seins. Mais je me suis noyé dans des ruisseaux fétides, à avoir peur d'un rien, à avoir peur d'un rien.
J'ai souvent oublié de parler sans encombre, de perdre mes repères, de dévoyer mon ombre, d'ouvrir grand les fenêtres, voir l'évidence si choir. J'ai perdu pied sans haine, le nez sur le trottoir. Les rêves les plus fous sont toujours les plus sages. Nul jamais ne pourra les confiner en cage. Ils parsèment la vie comme des boutons d'or, tête hardine et au vent, ils gardent leur trésor. Le superflu nous noie, mais l'essentiel flamboie. Merci. T'as dit génialissime, j'ai regardé là-bas. J'ai pas compris. Non, elle a Elle se rabaisse, mais à la tour. il a pas compris la même. J'aime le silence. J'aime le silence quand il se nourrit de poésie. L'élégance d'une pause face à nos frénésies. Quand le silence se teinte de ses mille regards, de ses tendres étreintes invisibles au bavard. Ce que j'aime le silence, c'est ses couleurs d'aurore, ses sifflements qui dansent, tout muets de trésors. J'aime ce temps, intense, fragile comme un sursis. J'aime ce temps en transe dans un cadre imprécis. Il rappelle le beau que l'on ne sait plus voir, de la fleur au sanglot à l'ombre d'un espoir. Une minute sans son à contempler la flamme, rallumer une passion, soudain, les yeux dans l'âme. Respirer puis se taire pour se parler autrement, d'un silence qui déterre tout dans son tremblement, et qui rappelle à l'oubli, au creux d'une prière, que le précieux d'une vie tient dans son éphémère. Un ventre qui s'arrondit ou la présence d'un frère, une seconde qui s'inscrit au plus loin dans nos chairs. Les silences si fous qu'ils crient de l'intérieur, les silences qui se vouent à nous rendre meilleurs. Silence épine de rose, d'errance et d'imprudence, des silences qui osent dire vraiment ce qu'ils pensent. Les silences de velours qu'on ne touche qu'avec le cœur, pendant qu'un instant sourd fait le bruit du bonheur. Moi j'aime les silences, les soupirs qui patientent jusqu'à la prochaine note, la musique entraînante de ces murmures qui flottent. Imperceptible aux oreilles et si tangible à l'esprit, c'est l'écho qui nous réveille et son vide qui se nourrit. De songes on s'évolute, mais chut, j'en ai trop dit. Il est temps de laisser, au rien qu'une minute, le silence nous livrer enfin son amnistie, d'une grâce sans lutte, en sa douce poésie. Désolé. De quoi j'ai l'air? C'est une question qui m'importe peu et dont la réponse est sous mes yeux. Parce que oui, j'ai un miroir. Pourtant, on m'en fait part chaque matin, dès que je croise quelqu'un. J'ai l'air d'avoir oublié de me coiffer, l'air d'une ado sortant du lycée, l'air en colère, l'air de m'être habillée sans lumière, l'air de ne pas avoir dormi depuis hier. Bref, j'ai l'air de plein de trucs pas terre-terre. Et du coup, ma journée peut basculer en un éclair, parce que je ne suis pas ce dont j'ai l'air. Et à partir de là, tout part de travers. Parce que oui, j'ai l'air fatiguée parce que je suis cernée. Mais je ne suis pas cernée parce que je suis fatiguée. Par contre, je suis cernée par des gens qui ne cessent de me le faire remarquer alors je ne leur ai rien demandé. Et je finis par être réellement fatiguée. Alors oui, je m'habille comme une ado parce que le confort est prioritaire. Et oui, je ne suis jamais coiffée parce qu'avec mes cheveux c'est la guerre. Et oui, je suis toujours en colère que l'on me dise de quoi j'ai l'air. Mais je n'ai pas à me justifier, car je suis libre comme l'air. Du coup, ça me pompe l'air que l'on me dise de quoi j'ai l'air. Car même si je n'en ai pas l'air, toutes ces remarques l'air de rien me mettent à l'envers. Et même si mon sourire agit comme un airbag, il se dégonfle peu à peu, crevé d'avoir affaire à toutes ces sorcières, et au milieu de cette poudrière, il finit par être morose, mon air. Finalement, mon air est conditionné aux avis que je n'ai pas demandé sur mon air dont je n'ai au départ rien à faire. Et toutes ces remarques ne sont pas éphémères. Elles trottent dans ma tête comme l'air d'un mauvais refrain dont on ne peut se défaire. Et ça me met les nerfs, et j'ai envie de tout foutre en l'air. Mais la violence ne résoudra pas mon affaire. Du coup, je me transforme en courant d'air pour ne pas qu'on voit de quoi j'ai l'air. Mais comme je n'agis pas à leur manière, je souffre d'autres remarques délétères sur mon caractère. J'ai l'air austère, l'air solitaire, l'air glaciaire. Bref, j'ai l'air de ne pas leur plaire. Mais du coup, moi, je ne sais pas comment faire pour changer mon air. Alors, à tous ceux qui ont un commentaire à faire sur mon air et qui polluent mon atmosphère, prenez donc un air Vic pour rafraîchir votre haleine amère et... et occupez-vous de votre derrière, parce que moi, j'ai besoin d'air. Clémentelle, c'est Clémentelle, c'est plutôt à l'italienne. Mais merci la justice. En fait, moi, je me promenais là, je venais voir Pascal, en fait, au début, parce qu'en fait, je voulais juste manger un dalle, et j'ai croisé la justice qui m'a dit non, il faut le faire, donc
Je dis bon, je vais fouiller dans mes vieux grimoires, et pourtant je bois plus depuis 6 mois. Je sais pas si vous l'avez, mais mon texte sera mieux. Enfin, j'espère. Je fais mon chemin. Je vogue au gré des vagues, mon esprit s'évade. Pas de liberté. Trop de liberté. Un sentiment d'amertume habite mon quotidien. Quelle importunité. Peu importe les creux. J'y forge ma personnalité. La réalité s'extirpe du présent et le passé s'estompe doucement. Faire, défaire, refaire. Je squatte les opportunités, j'enrobe la réalité, je me fraye à travers le temps. Parfois l'espoir s'accélère, d'intimes freins arrivent de l'enfer. Les convictions sont le fruit de la maturité. Elles scrutent alors le réel. Alors vas-y, ose, défraye la chronique, affronte tes doutes, et surtout, croise les fers, faire, défaire, refaire. Au bout de la vie, il y a le paradis. L'enfer, je n'en ai rien à faire. Vois-tu, Virginie, je ne dirais pas que ce soit que je suis l'enfer, mais le paradis pour moi, c'est voir ton rire, ton sourire et tes soupirs. Quand tu me regardes, je fonds en larmes, et mes armes, c'est tes clins d'œil et non mon cercueil. Nous sommes samedi, et je pense à toi. Je pense à moi, mon émoi c'est toi. C'est ta voix. Choix toi. Choix voulu ou subi. Choix car moi je n'aime pas les lois, ni les joies qui me rappellent que tu n'es pas à moi, mais à lui. Lui c'est ton mari. Hélas, vivre avec lui, ce n'est pas le paradis, mais l'enfer. Faire l'amour avec lui, pour toi c'est faire semblant d'aimer, d'apprécier ta vie qui est vide. Mon bide rempli de café me fait penser aux fées quand tu es une fée, Virginie. Notre nid d'amour serait sûrement le vent dans tes cheveux et tes yeux qui pétillent. Tes yeux, ta bouche, tes seins. Virginie, arrête. Tu sais que tu es prête. Je suis prêt à jeter ma barrette de shit, car pour te conquérir, je suis prêt à tout. À bout, je suis sourd de café ce matin. La veille, tu m'as fini. Et aujourd'hui, Paris pleure, car l'heure de faire peur m'apporte le malheur de te perdre. Je ne plus te voir, je ne plus te revoir, je ne plus te voir choir dans le noir, car je t'aime de l'amour aussi sous ton four, rempli de jours heureux et de peureux pauvres diables. Car l'enfer c'est moi, et toi le paradis. Merci. Regarde-toi dans la glace et dis-moi ce que tu vois. Je me vois moi. Ah, tu te vois toi. Un type fier. Je vais te dire ce que moi je vois. Un type fier, un type fort, un type qui peut être très méchant quand il a la haine et qui n'accepte pas qu'on lui marche sur les pieds. Tu vois tout ça toi? Ouais man. Mais ce qui compte c'est pas ce que moi je vois, mais ce que tu vois toi. Alors regarde-toi dans la glace et dis-moi ce que tu vois. Tu sais, à force de le cacher, on oublie vite qui on est. Mais je peux t'affirmer que je suis un type ouvert d'esprit, qui blâmera autrefois, mais qui aujourd'hui en écrit. Un type qui doucement grandit, qui parfois se prend pour Gandhi. Curieux, j'aime apprendre, je suis un apprentissage. Un phénix renaissant de ses cendres, un artiste en voyage, je me lève malgré les défaites, opiniâtre, d'autres diront que je m'entête. Les échecs ne sont pas des erreurs, arrête. Sois fier et lève la tête. Dis-moi ce que tu vois. Je me vois dur, émotif à la fois, comique, sérieux parfois, peureux, intriguant pour certains, ambitieux, inspirant, c'est certain. Mais qui suis-je au fond? Un ami de bon conseil, un poète en manque de sommeil? Je suis un rêveur endormi,
Et si le bic me menait à l'éveil? Je suis un timide éloquent qui hurle en claquant des dents des textes oubliés des mois durant. Ami de la modestie qui n'en a que peu mais bien choisi. Épicurien satisfait d'un petit rien, car comme dit le proverbe, il en faut peu, tu connais la suite. Pour être heureux, indépendamment de la réussite. Tu sais, l'important est ailleurs, invisible paraît-il pour les yeux. Il suffit d'un cœur, de l'ouvrir pour aller mieux. Donc je suis, pour résumer sans gêne, un type fier, fort et confiant. Mais qui de ses peurs est conscient, un type qui monte sur scène, mais n'ose pas dire je t'aime. Vous savez le poème que j'ai écrit il y a longtemps qui s'appelle Instance. Le soir d'une danse obscure, j'étais au fond d'une farandole sourde. Il y a plein de danses sourdes en fait. Le soir d'une danse obscure, j'étais au fond d'une farandole sourde. Je voyais poindre les prélats avec leur ventre creux de gourde. Je les voyais à la parade assis sur leurs chaises gorgones, où se balançaient mollement leurs potentats gros et gras. Ils étaient tout à leur arbitre, soucieux de leurs postures immondes, et de leurs yeux comme des huîtres, nulle perle ne naissait, ni brune, ni blonde. S'il en avait été ainsi, toute l'humanité serait ronde et rachetée dans sa conduite intérieure de Joconde. Le soir de cette danse obscure, mon monde à moi faisait sa ronde, jonglait avec tes formes dures que les trépas connaissent à l'ombre, que la mort en ces choses futures laisse aux vivants pour la bataille, en ces domaines où la luxure n'est pas souci de valetaille, qui bien qu'experte en la mesure, ne mélange pas ses agapes. La technique est en vacances? La vie de moi, je vis dans le noir, le vide en moi prend tout et son empare, qu'est-ce qui me restera après ton départ? Je vais me dire de toi, te me dire jusqu'à la prochaine fois où je te revois. Au revoir, au revoir. J'avance coûte que coûte, compte goutte, le sang perle sur la faïence, alors je relance les dés sans faille et sans doute qu'à tes yeux ça n'a pas d'importance, mais l'important c'est de partager un bout de route. Je ferai tout pour ses yeux, je ferai tout ce qu'elle fait, le pompe tous le feu. Éclair de génie, coup de tonnerre qu'apporte la foudre aux vœux. J'ai soufflé mes bougies, elles sont mortes en faisant de la poudre aux yeux. Je cogite au milieu de la nuit sur nos vies à tous les deux, à mille lieues du paradis, à deux doigts de l'enfer et de ses feux. Le vent s'agite, il me dit qu'il veut faire un jeu. Comme ça, on les quitte, vu que la vie ne dure qu'un peu. Comme ça va vite, la joie de vivre, elle, ne dure que peu. Comme ça m'évite de reprendre la vie et ses enjeux. Et moi, je me regarde déjà à ces enjeux. Regardez le ciel avec des gros yeux. Il y a des tigres aux cieux. Et moi, j'attends qu'il me gracie. J'attends qu'il me gracie en bas d'Yggdrasil. Elle est ici, elle veut que je reste ici, que je fasse des racines. Alors je suis sur mes scènes, entre mes arsènes et mes platines. Elle aimait des scènes, car elle aimait ces peines qu'elle dessine sur des mélissines sans qu'elle les signe, sans qu'elle lésine. Avant qu'on lui inflige un coup de cimetière pour qu'on l'assassine, entre cimetière et cimetière était ce que j'imagine. Je cogite au milieu de la nuit, sur nos vies à tous les deux. Je voudrais que la mort nous enveloppe, esprit et enveloppe, une lettre à la poste, allume la jukebox, la machine à composter les billets me décline, et moi j'ai triste mine, la santé qui décline, et là la mort me sourit et elle me dit, c'était ma copine. Pleurer. Il y a ceux de Neruda qui aiment étouffer les clameurs, et ceux qui meurent sous le brouhaha venant condamner les rêveurs. Il y a ceux qui nous connectent
et nous rappelle à l'essentiel. Et puis il y a ceux qui s'infectent et dépouillent la vie de son sel. Il y a ceux qui donnent l'élan et qui subliment la mélodie, et ceux qui exterminent lentement les victimes de l'hypocrisie. Il y a ceux sous lesquels on glisse pour réfugier nos libertés, puis tous ceux qui nous rendent complices de crimes contre l'humanité. Si garder le silence est un droit, je crois que dire est un devoir, lorsque les hommes qui font la loi sont aveuglés par le pouvoir. Combien faudra-t-il que l'on soit à voir mais ne plus savoir dire, que le silence n'est pas un passe-droit qui doit nous mener vers le pire, avant de nous détourner des leurs qui entretiennent la division, avant de laisser parler nos cœurs et de secourir l'horizon. Si je n'aime rien tant que le silence, pour venir y trouver la paix, pour mettre un terme à ces souffrances, je crois que mieux vaut dire que pleurer. Un midi dans un resto un peu pourri, et chaque fois que j'y repense, je souris. Ce jour-là, j'ai eu la fève, et j'ai gagné la couronne. Et sans même me casser une dent, je suis devenue reine. Moi qui n'avais pourtant ni titre ni royaume et qui ne prétendais à rien, je me suis faite couronner, les yeux baignés d'humidité avec le mascara qui dégoulinait, et j'ai accepté sans hésiter cette mission qui m'était confiée. La plus belle surprise de ma vie. Mais beaucoup n'ont pas compris. Pourquoi un tel engouement pour un rôle si peu intéressant? C'est vrai que la royauté n'est plus ce que c'était, que des rois ont été décapités, et malgré ce que l'on peut croire, être reine confère moins de droits que de devoirs. Mais moi, de toute façon, je ne cherchais ni gloire, ni pouvoir. Et je savais que ce titre était une pépite, qui se mérite, qui s'entretient au quotidien. Il est le plus précieux de tous, parce que ce titre-là, on ne le prend pas. On ne le décide pas, on n'en hérite pas. On nous donne. On nous donne parce qu'on nous a choisis. Vous me l'avez donné parce que vous m'avez choisi. Moi qui pensais être invisible, moi qui pensais ne compter pour personne, faire partie d'une famille parce que vous n'avez pas eu le choix que de faire avec moi. Mais je me trompais, parce que vous avez décidé que j'en ferais partie plus que jamais, que nos liens devaient se resserrer, que ma tâche de laver et que c'était désormais sur un trône que je m'attierais. Être reine est ma plus grande richesse. Même si mon visage ne figure sur aucune pièce, la fortune se trouve ailleurs, là où réside le bonheur. Et c'est dans notre royaume, justement, qu'il s'étend. Là où dominent les rires et les bêtises des enfants toujours sages, les histoires en pagaille et nos plus beaux voyages, les soirées pyjama dont j'ai plus vraiment l'âge, des câlins si puissants qu'ils montent jusqu'au nuage, des instants création et nos plus beaux ouvrages où l'imagination ne croise aucun barrage. Toutes ces fois où je m'incruste dans votre paysage, ces moments si précieux qu'avec vous je partage et que pour rien au monde je ne pourrais échanger car ce n'est que du bonheur chaque instant à vos côtés. Et même si vous me dites que ce cadeau je l'ai bien mérité, je n'oublierai jamais que c'est grâce à la chance que vous m'avez donnée que j'ai pu dans ce rôle si bien me débrouiller. Et quant à vous, mes petits sujets, c'est vrai que je suis votre reine, mais c'est moi qui me prosterne à vos pieds, car quand vous m'appelez ma reine, je ne peux rien vous refuser. Nous avons Keiji, qu'on applaudit bien fort, s'il vous plaît. À égalité avec moi-même, vu qu'on est pas obligé d'applaudir. Aussi, la grande gagnante de cette soirée, Nat Tabana. Et du coup, est-ce que pas un troisième texte? Parce qu'il est de coutume quand on gagne de dire un dernier texte pour clôturer. Aujourd'hui, je viens conter, 1, 2, 3, 4, l'histoire peu ordinaire d'une salade de fruits. Au départ de cette histoire de salade, je ne vais pas vous en raconter, il n'y en avait pas de salade. Suivez. En tout premier lieu, il a donc fallu la composer, cette salade qui, je le rappelle, n'est pas une salade composée mais de fruits. Bref, Beethoven, Mozart et autres grands noms de la musique ayant depuis très longtemps trépassé, la vie a pris le relais et a réalisé le très peu célèbre concerto pour salade de fruits. N'étant pas sûre de son œuvre au départ, elle a préféré choisir les agrumes, fruits rouges et autres baies qu'elle avait par le passé malmenés. La plupart ayant rencontré de nombreux pépins, avaient mûri bien trop vite, étaient marqués ou atrophiés. Ils faisaient partie de la gamme de ceux que l'on appelle les fruits moches, laissés de côté dans les rayons des supermarchés. Seulement dans leur coin, j'en vois pas le fruit, ils tremblaient à l'idée de connaître leur destin. Certains s'imaginaient tout ridés, transformés en fruits secs ou déshydratés, d'autres réduits en bouillie pour être mélangés à du brocoli dans un jus détoxifiant à l'odeur de durian. Mais tous ces fruits, je ne sais plus trop à quelle date il y avait, ont finalement été rassemblés puis oubliés au fond d'un saladier. Ils vivent désormais à l'écart du monde. Il y en a de toutes les couleurs et de toutes les saveurs. Ils n'ont rien à voir avec les uns avec les autres. Il y en a des grands et des tout petits, certains qui ont un peu trop melon et qu'on taquine gentiment, des tout doux et tout sucrés qui contrastent avec ceux à la peau dure, des trop acides et trop piquants, trop piquants. Ils aiment rentrer dans des débats avec passion, pas de fruits sinon ça ne veut rien dire, même s'ils ne sont jamais d'accord. Ils se jettent des grenailles dégoupillées, toujours pas de fruits sinon c'est trop dangereux, mais ne finissent jamais fâchés. Leur seul point commun finalement est qu'ils aient tous un grain de raisin.
Tous ensemble, ils n'ont plus l'air de flux pourris. Seul leur humour parfois est moisi. Désormais, de nombreuses soirées ont lieu au fond d'un saladier où chacun ramène sa presse pour se fendre la poire et surtout garder la pêche. Une belle amitié s'est créée, liée par le sucre raffiné, et je dois dire un grand merci à tous ces potes grâce à qui je ne me suis pas transformée en compote. En brosse sans brosse, ça forme le fruit. Qui va voir si on ne peut pas obtenir un prix spécial. Du coup, j'attends sa réponse. Est-ce que vous avez aimé cette soirée? Ouais! Parce que nous, on vous a aimé aussi quand même. Sauf quand il y avait des mauvaises notes. Non, c'est pas vrai. Donc, merci à la zombie, à Pascal qui, malgré sa grosse maladie, a tenu le bar. C'est quoi, c'est un raisin? Une noisette? Je vois rien là. On voulait t'offrir une banane. Ouais, c'est pas une banane à la fin, on n'a pas tous. Pourquoi c'était pas truqué jusqu'au bout? Pourquoi c'était pas truqué jusqu'au bout? C'est pas fait. No comment. Moi je ne commenterai pas cette phrase. Du coup, prochaine soirée slam à la Zombie, je sais pas la date. Bah tu fais bien de le dire. T'as une date ou pas bientôt là? Un date? Ouais, non pas un date. Une date de quoi? De slam. Pas de patinage artistique, non? Ok, merci. Non, pour le slam. Non mais on en a une à Antibes le 15 juin à l'Attrape-Rêve. Voilà, vous pouvez suivre Slamo sur Instagram, Facebook. Antibes, Attrape-Rêve, petit lieu associatif. Grave de ouf. Alors non, j'attends de savoir si on a la date. Si on a une. Comment on le dit? Pas de lieu. Ah, pas de lieu, pas de slam. Pas de public. Pas de slam. On refait. Pas de lieu, pas de. Pas de public, pas de. Pas de slammer, pas de. Pas de slam, pas de. Moi je vais faire le fauteuil aussi du coup. Pas d'animateur, pas de. Merci. Pas de loi, pas de Nicolas. Vous savez pourquoi il ne prend pas le chronomètre? Ça c'est triste. Ils s'en foutent. Bon, d'ici là, 27 septembre. 27 septembre. Ok, parfait, on se propose aussi une petite soirée. D'ici la prochaine fois, restez vivants. Bravo.